هم جزر القمر. Sha rakidja haramishiwa. E marhala ya raru, iharamishiwa, sha ndo mndru hwinwa yendo swalani. Ukana rukhsa, uka ubihishiwa, mwanadamu Musilamu, uka udjo hunwa kabla raha she ivili she dandjiya. Ronesa djana ukaya, miongoni mwa esha tsonga yaka uharamishiwa kabisa kuliya, ngapvo sahabiyun jalilu yahanwa e mvinyo. Halafu baada hanwa ila mvinyo, hende nguswalizo wandru e swalatil maghrib. Na pvala nge mlevi. Halafu harenge Suratul Kafiruna ngulu ya msoma. Na pvala Suratul Kafiruna ina madanganya mendji mndru yeka uka ya mze. Naam. Sura kao ngiona aya, kao leo zidjirépéter haku. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا, yo udanganya mndru mbapvi, harumwa mndru kao leo kadja mhifadhi ndo. Basi sahaba wola, amba ukaya, قل يا أيها الكافرون أعبد ما تعبدون. Hatowa ilamu. Yaani ngamuabudu nyi makafiri, قل, wambiye ka, henyi makafiri. أعبد, mimi Isilamu ngamuabudu, ما تعبدون, ezo muabudu. Na pvo aya tsi ndiyo. Basi kati yasome aya idanganya, Omar haumbodo amba ya Mnyezi Mungu. Bo Mnyezi Mungu, uridjulie shawiri lahe mvinyo yinu. Basi rilemewa niyo. Ritaabishao. Risisi ze aya idjiri rivonese mvinyo yinu, ani shifaan, yaani dalao lidjoka shafi. Lidjo rivonese. Mnyezi Mungu asisi aya ka إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه. Izo nde za amali za shetwani pia, na mdjipvukane nizo, na mzibeuhe. Basi wanazioni ngwaonesa wakati aya iyo yasiha, omdji wa Madina, urende ha mro wa mvinyo, harumwa ezitso za Madina. Hauka hini mndru yakana bidho la mvinyo hohahe, halika usa mbandjio. Hauka Mnyezi Mungu hamba ka فهل أنتم منتهون. Enga mdjo uziya. Enga mdjo uziya e madji yanu. Halafu, e maswahaba waka انتهينا منه يا الله, rihisa ridjiziya ne mvinyo yinu bo Mnyezi Mungu. Naam. ويسألونك, ngwadongo uhuzisa ya Muhammad wadja utsena. Na mwangalie ka e dini, ikantsi ha masuala na majawabu. Hauka eka kutsudjuwa uzisa. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Na muzise wadjuwao, eka nyinyi kamtsudjuwa. Naam. Eka idja ndrongoo za hindri, eka ndrongoo za hondze, yapvo na muzise ye mdju. Aka ngudjo udjuwa ndrongoo za dima, namna ya uwala, wakati wa uwala muhogo djusi hangu. Ni namna ya uwala, no wakati wa uwala ze ntamati, ne za dunga yapvo. Eka idja ndrongoo za hindri, za kilozi, na muzise walozi. Ka wao ngwadjuwao, e namna ziko uliya ze mbasi. Naam, ne ze ndriwaro, ne ze nyantsibwe, ne ze hanale, ne za dunga yapvo. Ngwadjuwao. Eka idja ndrongoo za siasa, na muzise ma politiciens, na politique. Eka idja ndrongoo za dini, na muzise maulamau. Naam. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Tsiparonesa hadisi pvanu ukaya, Al-Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi. Kao, wo mongoni mwa wanazioni wahuu wahe zama zahatru zinu, sha hafariki. Mufasiri al-Qur'an, wende mndru kao, hakaufasiri Qur'ani watsina tafsir. Ani hakaufasiri Qur'ani, yaani mswahafu yu khalis. Katika urumia tafsiri namna inu, yaani sherehi. Sha hakaufasiri Qur'ani, uka hindri, hakana maarifa. Maarifa kanao, yaani, adoti hapvontsi. Ya ilmu ikao nde yakana mze uwo, Sheikh Sha'rawi. Basi mongoni mwa usiku, hambilwa ka bweshe, pvanu kutsina valeur, holiho kutsina diplôme ya doctorat. Mabani yaho pia mndru ngena doctorat badi wewe. Kaina ula fanya doctorat. Ba ilmu ndrovu iyo, itsona hata mba ushahida, kanga una diplôme, ketsu lingana ne sheo shaha. Halafu hamba ukaya, raha ntsumona. Ye mndru udjoka uni interroger harumwa doctorat. Ani ye mushrif. Udjoka uni contrôle, harumwa doctorat dja nakishi, yani ntoreje, ntsumwone mndru. Basi hauzisiwa, hende hauzisiwa, mina motro wapve ukaya. Epvanu, mwamba ukaya, nyi wanazioni ukaya. Mnyezi Mungu haina hindru hashivumbu harumwa Qur'an. Hamba naam. Mnyezi Mungu haina hindru hashivumbu harumwa Qur'an, kapvatsi kadja saza Mnyezi Mungu. Aka Mnyezi Mungu hamba dje, hamba, "ونزلنا الكتاب تبيانا لكل شيء." Risise Qur'ani inu, idje ipvenuwe, haina hindru, idje ipvenuwe. Arudi hamba kaya, "ما فرطنا في الكتاب من شيء." Karidjasaza manongo harumwa Qur'ani illa ripvenu. Wahe bwana ula hamba ukaya he, ngapvo aya harumwa Qur'ani yaonesa enamna mndru yakofanya mkate. Namna yofanya mkate. Wahe mola alimu hamba ukaya, naam. Mwenyezi Mungu haonesa ndro namna yofanya mkate. Hamba nge aya nge ondahu. Hamba ewa, ngamdjuhubaliana na honese mahala uliyo. Hamba narudungane. Wadungana wala handa sawa ya ma boulangerie ya kufanya mkate. Hapare chef wahe boulangerie, pvala hamba ndzo. Hamba epvala kilo 2 za mkate, ai kilo 2 za ngano, zotowa mikate minga. Wala hamweleza ka mndru hafanya djau, hafanya djau, hafanya djau, hafanya. Hamweleza pi. Wahe wala sheikh hamba, engwishiyo namna le djabu lahe mndru wo yahamba, anga mwishiyo. Sha Mungu tsende yahamba ya mndru wo. Wahe wala shawa bakaya. Sha Mungu hamba ukaya, "فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون." Na muuzise wenyi ze ndrongoo, kaka mtsuzi djuwa. Naam. Wakati wa Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, emitsele ya Madina kayidjazaya. Kayidjazaya, ani djana mapvamba, ani tsele za mapvamba. Wahe Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, wadjosa Mtrume ka, "Ya Rasulallah, unu mwaha karidjavuna hindru ka, yani mitsele, yo Mungu ni utajiri wakane Warabu. Ka Mungu miliki mitsele na ngamia, apvo nge tajiri. Mana ula hatru hale ka Mungu miliki mbe na lavani. Apvo nge tajiri." Halafu mitsele umwaha ula kayidjadja na hindru, idjana mapvamba. Halafu, wandru wamwambia Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ka, "Ya Rasulallah, unu mwaha mitsele kayidjarenda, kayidjazaya, na pvala Mwenyezi Mungu kadjambeha mlimadji. Sha hamba, 'إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا.'" Kadjafunga ulimadji yapvo. Hamba hezi yaha udje uke mwongozi waho wanadamu, harumwa ze ndjema, uwaongoze, watahadharishe mbi, uke mwenje wa harumwa dini ya Mwenyezi Mungu. Sha kadjambeha mlimadji, haduka mtswa, Mtrume halele zinyama, wakati aka mna idjana, haka ra'i al-ghanam, hulela zinyama. Hata hamba ukaya, kapvatsi nabii, illa hatsolela zinyama. Basi, wadjambia Mtrume ka bo mtru, unu mwaha mitsele kayidjaza, uridjule shawiri. Mtrume ka behera yahahe, kadjaka tsi wahayi wa Mwenyezi Mungu. Hamba bo mimi zo nadjomwambia na mwitsenge. Mtsenge mitsele ba besi laalla ngedjo urenda, ngedjo uza ndro mwahane. Halafu wasi pvala watsenge ila mitsele. Basi omwaha wa pvili ye mbangwa, hata. Kayidjatsuza hata. Halafu wadja bo mtru, unu mwaha sizinga manya zaidi na mwaha djana. Halafu hamba ukaya, "أنتم أدرى بدنياكم مني." Nyinyi walimadji, ndo mdjuwao le dima lahanyu raha nami. Sha ila fikira yangu natsuka utowa basi. Ani jitihadi yangu. Sha ika dja ndrongoo za dini, izo zahangu mimi. هم جزر القمر.